Di mo ipasindayag ti masakbayan. Di mo ammo ti mapasamak manipod ita aging gano bigat. Bayaam at isabali a tao ti mangidayaw ken ka. Uray ganggan naet, di mo itanok ti bukod mo apagi. Nalagaan ti bato ken darat no idilig iti dagsen ti parikot nga ited iti kinamaag. Naranggas ken nadawel ti pungtot, ngem nakarkaro pay ti imon. Nasaysaya ati napanayag ang panagtubngar ngem tinalimet a panipateg. Naimbag ti panggep ti mesa agayem, uray no mapasakitan na ka. Ngem no sa labayan na ka ti kabusor, agannat ka. No nabsog ti tao di nakayat ti diro, ngem no mabisin, uray tinapait at araon nasamit lataken kwa na. Ti tao nga adayo iti pagtaengan na mayarig iti bilit nga adayo iti umok na. Paragsaken na katibang manglo, ken nabanglo alana, ket tinasinged a panakigayem paragtaen na ka. Di mo liplipatan dagiti gagayem mo, wenno dagiti gagayem ni tatang mo. No adda parikot mo, di ka agpatulong iti kapsat mo, ad-ado ti maitulong ti kaarubam nga adda iti asideg mo, ngem ti kapsat mo nga adda iti adayo. Agsirip ka anak ko ket maragsakan nakto. Addanto may sungbat ko kadagiti mang babalaw kanyak. Makita ti manakem ti umay ariribok ket liklikan na. Ngem sumarakosok ti gagangay a tao ket pagbabawyan nanto kaumodyanan na. Siya sinuman amaag amang ikari nga iso ti sumungbat iti utang ti may sa agang ganaet. Masapol ang matengel ti sanikwana akas lasalda tapno mabayadan iti utang. No kablaawam ti may sa agayem iti napigsa tapno makariing kas mulain lunuden. Ti naunget ken managreklamo nga asawa awan dumana iti aldaw adi agresat iti todo na. Kasano apagulimekem? Napatas mo ka din apasardengen ti angin wenno mangigem iti sangkabasit alana? Makasursurot ti tao iti pada na a tao kas iti panangpatadem iti landok iti sabali alandok. Ay wanam anaimbag ti igos ket mangan kanto iti bunga na. May daydayaw to ti adipen nga agserbi siayat iti among na. Ti bukod mo arupa maaninnawan iti danom ket ti kinataom ti makitam iti pusom. Mayarig dagiti tarigagay ti tao iti lubong dagiti natay. Addala ta pagyanan. Ti apoy ti manggugor iti pirak ken balitok. Matingiting met ti tao gapo ti pagkasarsaritaan na. Uray kabilem ti maag agingga adandani amatay, di mo maikat ti kinamaag na. Ay wana manalaing dagiti karnero ken bakam. Agsipud ta saan nga agpaut ti kinabaknang. Uray dagiti nasyon saan dang agtalinaed iti agnanayon. Patpatem ti garami kalpasan na patpatem met dagiti ruot. Kadagiti bakras ti turod bayat iti paragdakkel dagiti sumarunong apit agarami. Makaabel kanto kadagiti pagananay mo iti dotdot dagiti karnerom. Makagatang kanto iti talon iti kwarta nga anaglakwam kadagiti dadduma akalding mo.